DJ Tião Brasil. Programa Revolução Rastafari. Nothing goes right anymore. Nothing comes on the TV since you've gone. Now the people turned out for that big show. Oh yeah, pretty flowers turned out for the spring. And whoa, whoa, there is no light, no light burning in that kitchen. No, no. When somebody who's on a string, that's how it is, yeah, yeah. There is no light, no light burning in my kitchen. No, no, and no door. Yes, she's gone. Now the people
DJ Tião Brasil. O reggae é paz, o reggae é amor, o reggae é a vibração positiva da revolução humana a favor do bem. Por esta e outras razões, está no ar o seu programa Revolução Rastafari. Tião Brasil. You listen to IRFM 105.5, 107.7. Puno na Jamaica. Jamaica. Yeah.
Programa Revolução Rastafari. Brasil! You listen to IRFM 105.5, 107.7. Jamaica! Ready to be praised, let's praise him.
Brasil! DJ Tião Brasil. Programa Revolução Rastafari. Put them there.
IFM 105.5, 107.7, Jamaica, DJ Tião Brasil. Tião Brasil. You listen to IFM 105.5, 107.7, Jamaica. DJ Tião Brasil.